En un planeta donde los vientos aún guardan secretos antiguos y las sombras de los bosques parecen moverse por voluntad propia, hay criaturas que desafían nuestras certezas más profundas. En lo alto de montañas remotas, en pantanos donde la niebla jamás se disipa y en desiertos donde el silencio pesa como una advertencia, habitan aves cuya sola presencia despierta un escalofrío primitivo. No son solo guardianas del cielo, son símbolos de poder, de misterio y de un equilibrio natural que hemos tomado por sentado durante demasiado tiempo. Sus siluetas recortadas contra lunas inmensas, sus cantos que atraviesan la noche como lamentos y sus comportamientos tan implacables como la naturaleza misma nos recuerdan que el mundo aún alberga maravillas capaces de estremecer hasta al más valiente. Pero detrás de su apariencia inquietante, estas criaturas cumplen roles vitales para la salud del planeta. Son el pulso silencioso de ecosistemas enteros, regulan poblaciones, limpian territorios, dispersan vida y sostienen hilos invisibles que mantienen el equilibrio de la Tierra. Y sin embargo, a pesar de su importancia, la huella humana avanza sin freno, destruyendo hábitats, alterando climas y empujando a estos seres hacia la desaparición. Hoy, más que nunca, debemos mirar de frente a estas aves que provocan temor y fascinación a la vez, no para rechazarlas, sino para entender que su supervivencia es también la nuestra. Bienvenidos a las aves más aterradoras y perturbadoras del planeta. En las extensas sabanas donde el sol cae como un fuego antiguo, en las llanuras que respiran polvo y vida a partes iguales, y en los horizontes donde el viento parece cantar historias olvidadas, se eleva una sombra que corta el cielo con solemnidad majestuosa. El buitre dorsiblanco africano, con su vuelo amplio y silencioso, es como un poema que se escribe desde las alturas, una presencia que emerge entre la luz ardiente del día y los susurros de la muerte que acompañan a la naturaleza salvaje. Su figura alada, dibujando círculos cada vez más amplios, evoca una fuerza ancestral que vigila, paciente y eterna. Cuando se posa frente a nosotros, su apariencia puede helar la sangre. Su cuello desnudo, su cabeza calva y sus ojos oscuros parecen esculpidos para un mundo donde solo sobreviven los más fuertes. La piel rosada y rugosa de su rostro, marcada por el sol y el tiempo, se transforma en un símbolo de lo que muchos temen ver, el guardián de los finales. Sus garras, aunque no tan temibles como las de un águila, poseen una firmeza silenciosa,
una energía contenida que habla de su dominio sobre la carroña y su rol indispensable en el equilibrio del ecosistema. Frente a él, sentimos la fragilidad de nuestra propia existencia. Su hogar son los cielos inmensos de África, desde las planicies del Serengeti hasta los bosques secos donde la vida resiste entre espinas y sombras. Prefiere las zonas abiertas, donde puede divisar desde kilómetros de distancia aquello que el ciclo natural ha decidido entregar a la tierra. Este buitre, raro y tristemente amenazado, es un nómada del aire que sigue el pulso de la vida silvestre. Lo vemos elevarse con gracia casi espiritual, aprovechando las corrientes térmicas para ascender sin esfuerzo, convirtiendo el cielo en su único y verdadero refugio. Cuando llega el tiempo del cortejo, el dorsiblanco sorprende con una sensibilidad inesperada. Vuela junto a su pareja en danzas circulares, sincronizando sus alas como si formaran parte de un rito sagrado. Anida en lo alto de acacias imponentes o en acantilados que resguardan sus nidos de los depredadores terrestres. Allí, sobre ramas entrelazadas que sostienen una vida frágil, incuban sus huevos blancos con dedicación silenciosa. Aunque su exterior parezca intimidante, su vínculo familiar revela un instinto cuidadoso, profundo, casi tierno, que contrasta con la dureza del paisaje que lo rodea. Pero más allá de su imagen temible, el buitre dorsiblanco es un héroe inadvertido. Su existencia evita que enfermedades mortales se propaguen en la sabana, limpiando lo que la vida deja tras de sí y manteniendo la salud de ecosistemas completos. Hoy, sin embargo, su especie enfrenta amenazas devastadoras, desde envenenamientos hasta la pérdida de hábitat. Debemos alzar la mirada y reconocer su importancia, entender que sin él el equilibrio se resquebrajaría. El buitre dorsiblanco no es un presagio oscuro, sino un guardián indispensable, y su supervivencia depende de que el ser humano comprenda, por fin, que incluso las criaturas más temidas son esenciales para sostener la vida en la Tierra. Antes de continuar con este hermoso vídeo, si hasta este punto te ha sorprendido la majestuosidad y el lado más oscuro del mundo de las aves, te invito a apoyar este viaje salvaje dejando un like, compartiendo este documental con quienes aman la naturaleza y sus misterios, y suscribiéndote al canal Avelandia para seguir descubriendo juntos las historias más fascinantes que el planeta aún guarda entre sus alas. Ahora sí, continuemos con el documental. En las vastas llanuras donde el aire vibra bajo el sol ardiente,
en los humedales que respiran vida y decadencia a partes iguales, y en los cielos abiertos donde la tierra se extiende hasta perderse en un horizonte dorado, aparece una figura que parece brotar de una fábula oscura. El marabú africano avanza entre la sabana como un poema sombrío, un mensajero silencioso que camina entre la vida y la muerte. Sus alas amplias, sus pasos lentos y su silueta inconfundible evocan la esencia misma de lo salvaje, recordándonos que la naturaleza no siempre se muestra hermosa, pero sí profundamente verdadera. Verlo de frente es encontrarse con un rostro que desafía nuestras ideas de belleza. Su cabeza desnuda y su cuello desprovisto de plumas revelan una piel rugosa que recuerda a tiempos primordiales. Su enorme pico, afilado y poderoso, parece diseñado para abrirse camino sin piedad entre la carroña y los restos de la vida salvaje. Y su saco gular, colgando como una marca ancestral, se inflama y se contrae mientras camina, dando al ave una apariencia casi fantasmal. Sus ojos, profundamente oscuros, transmiten una calma inquietante, como si escondieran historias de miles de batallas silenciosas bajo el sol africano. Su hogar se extiende por sabanas, pantanos y basureros abiertos de toda África subsahariana. Allí, el marabú encuentra su alimento y su propósito ecológico, limpiar lo que el ciclo natural deja atrás. Es un ave adaptable, capaz de convivir con el caos de las ciudades o con la serenidad de los humedales. A menudo, su silueta aparece al borde del agua, rodeada de hipopótamos y elefantes, como un centinela paciente que espera el momento preciso para actuar. En otros paisajes, se eleva en corrientes cálidas, cruzando el cielo con un vuelo sorprendentemente elegante pese a su apariencia temible. Durante su cortejo, el marabú muestra una faceta inesperada. Golpea su pico suavemente en una especie de mensaje rítmico, infla su saco gular en exhibiciones que parecen antiguas ceremonias y camina en círculos alrededor de su posible pareja. Sus nidos, construidos en colonias en lo alto de los árboles, son estructuras enormes hechas de ramas entrelazadas que sostienen la vida nueva en plena altura. Allí, entre decenas de marabús, se escuchan graznidos, llamadas profundas y el suave crujir de las ramas que dan forma a una comunidad aérea donde cada ave cumple un rol preciso. Pese a su imagen intimidante, el marabú africano es un héroe silencioso del equilibrio natural. Su labor como carroñero evita la propagación de enfermedades, reduce desechos orgánicos y mantiene la salud del ecosistema.
Y sin embargo, su supervivencia se ve amenazada por la pérdida de hábitat y los conflictos con los humanos. Debemos aprender a ver más allá de su apariencia sombría y reconocer la importancia vital de su existencia. Proteger al marabú es proteger el ciclo mismo de la vida en la sabana. Es comprender que incluso las criaturas que nos inquietan a primera vista son piezas irreemplazables del delicado rompecabezas que llamamos planeta Tierra. En las selvas húmedas donde la luz apenas rompe el dosel, en los bosques tropicales donde cada sombra parece guardar un secreto antiguo, y en los senderos profundos donde la vida respira bajo un silencio espeso, emerge una criatura que parece nacida del corazón de un mito. El casuario sureño avanza entre la vegetación como un guardián prehistórico, un eco viviente de un tiempo remoto que aún resuena en la tierra. Su andar pesado, su porte enigmático y su aura casi sobrenatural lo convierten en un poema salvaje escrito con plumas negras y ecos de truenos lejanos. Encontrarse de frente con un casuario es presenciar una fuerza que puede intimidar incluso a quienes han explorado las selvas más hostiles. Su enorme casquete óseo, erguido sobre su cabeza como la corona de un guerrero ancestral, refleja su linaje feroz y misterioso. Sus ojos, de un naranja penetrante, parecen arder con una intensidad que traspasa el alma, como si midieran nuestras intenciones antes de permitirnos existir en su presencia. Sus patas, musculosas y formidables, terminan en garras afiladas capaces de herir con una potencia que pocos animales pueden igualar. No ruge, no amenaza con sonidos estridentes. Su silencio basta para entender que es dueño absoluto de su reino. Su mundo es la espesura tropical de Australia y Nueva Guinea, un universo donde la humedad abraza los árboles gigantes y los colores brotan desde la tierra como si fueran parte del aire. Allí, entre helechos antiguos y frutos tropicales, el casuario vive una vida solitaria, esquiva, rara. Prefiere la penumbra del bosque, los suelos blandos cubiertos de hojas caídas, los corredores naturales que él mismo crea al abrirse camino entre la vegetación densa. Es un dispersor esencial de semillas, un jardinero silvestre sin el cual los bosques perderían parte de su diversidad. Su rareza no solo está en su apariencia imponente, sino en su rol indispensable para el ciclo mismo de la selva. Cuando llega el tiempo del cortejo, el casuario revela un lado sorprendentemente delicado. Las hembras emiten llamados profundos, como tambores que vibran entre los troncos, y los machos responden con movimientos lentos, casi ceremoniales. Tras la unión, ocurre lo inesperado.
Es el macho quien se convierte en padre absoluto. Él construye el nido, una cama de hojas y tierra húmeda escondida entre la maraña verde, y luego incuba pacientemente los huevos, vigilándolos con una dedicación silenciosa. Durante semanas, defenderá ese pequeño mundo con la firmeza de un guardián imbatible, demostrando que incluso las criaturas más intimidantes guardan en su interior una ternura ancestral. Pero el casuario sureño enfrenta un futuro incierto. La deforestación, los vehículos, los perros y la presión humana han reducido drásticamente sus territorios. Este gigante de pasos sigilosos, que ha sobrevivido millones de años, podría desaparecer en unas cuantas décadas si no reaccionamos. Protegerlo es proteger la selva que respira con él. Es recordar que la belleza del planeta no siempre llega en forma delicada, sino también en forma de criaturas que nos impresionan, que nos desafían, que nos enseñan a respetar lo salvaje. El casuario es un recordatorio vivo de que la naturaleza, incluso en su forma más imponente, requiere nuestra comprensión y nuestro cuidado urgente. En las vastas llanuras donde el sol cae pesado sobre la hierba reseca, en los bosques abiertos donde las sombras se alargan al atardecer, y en los rincones salvajes donde la vida ruge con una fuerza indomable, camina una figura que parece emergida de una leyenda ancestral. El cálao terrestre sureño avanza con pasos largos y solemnes, como si cada huella marcara un nuevo capítulo en la historia del continente africano. Su presencia, oscura y poderosa, atraviesa el paisaje como un poema en movimiento, una mezcla de misterio, grandeza y un aura que intimida incluso a los más valientes. Enfrentarlo de cerca puede estremecer incluso al explorador más experimentado. Su enorme pico curvado, coronado por una estructura ósea prominente, parece forjado para abrir secretos desde lo más profundo de la tierra. Su plumaje negro azabache contrasta con los parches carmesí de piel desnuda que adornan su rostro y garganta, como una máscara ritual pintada para inspirar respeto. Sus ojos, profundos y analíticos, observan con una inteligencia casi inquietante, capaces de transmitir una mezcla de juicio, curiosidad y una soberanía natural que no necesita demostraciones. El cálao terrestre sureño no debe rugir para dominar. Basta su mirada para recordar que estamos frente a una criatura forjada por milenios de evolución salvaje. Su mundo se extiende por sabanas secas, praderas arboladas y bosques abiertos del África austral.
Prefiere los suelos firmes donde pueda desplazarse con su caminata imponente, buscando reptiles, pequeños mamíferos e insectos que constituyen gran parte de su dieta. Es un ser raro en muchos territorios, no porque no pertenezca a ellos, sino porque sus poblaciones han disminuido ante la expansión humana. Donde todavía permanece, se le ve cruzar el paisaje como un monarca silencioso que vigila su reino terrestre, avanzando entre briznas de hierba dorada iluminadas por el sol africano. En el cortejo, su dureza se suaviza en rituales que revelan un vínculo profundo entre las parejas. Macho y hembra intercambian alimentos, caminan juntos, y elevan sus llamadas graves que resuenan en la distancia como tambores de un antiguo clan. Cuando llega el momento del nido, la hembra se resguarda en cavidades de árboles gigantes, donde quedará parcialmente sellada mientras incuba el huevo, confiando su seguridad al macho que la alimentará con disciplina incansable. La escena, tan íntima como arriesgada, muestra un amor primitivo y poderoso que desafía toda apariencia temible. Sin embargo, más allá de su imponente figura, el cálao terrestre sureño enfrenta hoy un destino incierto. La pérdida de hábitat, la persecución humana y la disminución de árboles de anidación amenazan su supervivencia. Este gigante de la sabana, que lleva en su andar la memoria misma del continente, necesita que los seres humanos comprendamos que cada vida, incluso aquellas que parecen intimidantes o ajenas, sostiene una parte del equilibrio del planeta. Proteger al cálao es honrar la historia viva de África, es preservar un guardián de los suelos, un caminante ancestral que nos recuerda que en la naturaleza, incluso la grandeza más temible es también extraordinariamente frágil. En los bosques boreales donde el frío talla esculturas de hielo en cada rama, en las llanuras nevadas que se extienden como un lienzo blanco sin final, en los parajes donde el silencio parece tener peso propio, surge la figura etérea del carabolapón. Con su rostro redondo y perfecto, delineado por un disco facial que parece dibujado por manos artesanas, este guardián silencioso se mueve como un susurro entre los abetos helados. Su presencia es casi un poema viviente que la naturaleza recita en voz baja, un recordatorio del equilibrio frágil y hermoso que reina en los confines del norte. En su vida cotidiana, el carabolapón despliega una calma casi mística. A pesar de su enorme envergadura, se posa con suavidad sobre troncos cubiertos de nieve, observando cada rincón del paisaje con unos ojos amarillos que parecen encenderse con la luz tenue del invierno.
Su vuelo, tan silencioso como la caída de un copo, le permite recorrer grandes distancias en busca de alimento sin perturbar el silencio gélido que envuelve su territorio. Cada movimiento es deliberado, casi ceremonial, como si entendiera que cada gesto suyo es parte esencial del ritual del bosque ártico. Su dieta es un testimonio de su precisión predatoria. Aunque el frío domina y la vida parece escasa, el carabolapón detecta el más mínimo sonido bajo la nieve gracias a su extraordinaria audición. Ratones, topillos y otros pequeños mamíferos constituyen su sustento, capturados con una técnica impecable. Primero escucha, luego localiza y finalmente se lanza en un salto elegante que rompe la quietud del hielo. Esta habilidad de cazar incluso a través de capas de nieve profunda revela un dominio absoluto sobre su entorno, un talento afinado por generaciones de supervivencia en uno de los climas más hostiles del planeta. En época de cortejo, el bosque helado se llena de ecos profundos que viajan largas distancias entre los troncos. El carabolapón macho entona un canto grave que resuena como un tambor lejano, convocando a una compañera. La hembra, receptiva, responde con notas más suaves, creando una melodía ancestral que celebra la unión en medio del invierno. Una vez formados, ambos colaboran en la elección de un sitio elevado donde criarán a sus polluelos, defendiendo el nido con devoción y enseñándoles desde temprana edad a leer los ritmos del hielo, la luz y la penumbra. A lo largo de su existencia, el carabolapón se convierte en el espíritu silencioso de los bosques nevados. Su sola presencia habla de equilibrio ecológico, de territorios donde la vida aún sigue sus ciclos naturales a pesar de los desafíos climáticos. Sin embargo, el calentamiento global amenaza los hábitats boreales, obligando a este majestuoso ave a adaptarse a cambios cada vez más veloces. Y aún así, mientras existan bosques eternamente blancos y copos que caen como susurros del cielo, el carabolapón continuará sobrevolando el invierno con la dignidad solemne de un guardián antiguo, preservando la poesía helada del norte. En las vastas llanuras, en las selvas húmedas y en los cielos que parecen eternos, se alza una sombra que recorre el viento con una elegancia oscura y antigua. El gallinazo cabeza negra, con su silueta recortada sobre el horizonte, es un recordatorio poético, y a veces inquietante, de que la naturaleza no teme mostrarnos su rostro más crudo. Su presencia, solemne y silenciosa,
parece escrita por la propia tierra para recordarnos que incluso en la muerte hay guardianes que velan por el equilibrio del mundo. Visto de frente, el gallinazo puede resultar perturbador. Su piel desnuda, de un negro intenso, contrasta con el plumaje oscuro y áspero que lo envuelve como un manto fúnebre. Sus ojos, pequeños pero intensamente observadores, parecen atravesar la superficie de la vida para buscar aquello que ya ha encontrado su final. No es un cazador, pero su figura inspira respeto, casi temor, como si su mirada supiera demasiado. Esta ave no necesita rugidos ni garras para ser imponente. Su sola imagen, quieta sobre un tronco muerto, puede evocar la sensación de estar frente a un mensajero ancestral. Habita desde bosques tropicales hasta desiertos cálidos, desde montañas elevadas hasta ciudades dominadas por concreto. Su capacidad para adaptarse lo hace tan extraordinario como inquietante. En lo más profundo de las selvas, lo vemos planeando con alas extendidas que parecen tatuadas por el cielo. En los basureros urbanos, se alza como un recordatorio de nuestra relación incómoda con los residuos que dejamos atrás. Raro y a la vez omnipresente, el gallinazo es uno de los grandes limpiadores del planeta, un ser que enfrenta lo que nosotros deseamos ignorar: los restos, los finales, los silencios después de la vida. Cuando llega el tiempo del cortejo, su aparente frialdad se transforma en rituales inesperados. Camina en círculos, abre sus alas y emite sonidos ásperos, casi guturales, como si estuviera narrando historias antiguas. Prefiere anidar en cavidades ocultas, ruinas abandonadas o el interior de árboles caídos. No construye nidos elaborados, prefiere la oscuridad y la protección natural, como si quisiera ocultar lo más inocente que tiene. Sus polluelos de plumón claro que dependen por completo de él. En ese contraste entre su apariencia siniestra y su vulnerabilidad familiar, surge una humanidad silenciosa que pocos llegan a ver. Pero más allá de su imagen aterradora, el gallinazo cabeza negra es un pilar vital para la salud del planeta. Sin su labor como carroñero, las enfermedades se esparcirían con una rapidez devastadora. Es un recordatorio vivo de que cada ser, incluso aquellos que parecen sombríos o desagradables, cumple un rol irreemplazable. Debemos aprender a observarlo sin prejuicio, comprender su importancia y protegerlo.
Porque cuando el último de estos guardianes alados deje de volar, no solo perderemos una pieza clave del equilibrio natural, también perderemos una parte del misterio profundo que sostiene la vida en la Tierra. En los valles silenciosos, en los riscos bañados por la luna, en los bosques donde el eco parece contener la respiración, surge la figura imponente del búho real. Su silueta recortada contra el cielo nocturno es una estampa que ha inspirado mitos durante siglos. Con sus penachos erguidos como coronas orgullosas y sus ojos anaranjados ardiendo como brasas, este ave majestuosa domina la noche con la serenidad de un monarca ancestral. Cada aterrizaje, cada giro de su cabeza, cada batir de alas parece coreografiado por la misma naturaleza para transmitir solemnidad y misterio. En su vida cotidiana, el búho real se desplaza con la elegancia de un fantasma entre los pinos y roquedales. A pesar de su tamaño imponente, su vuelo es tan silencioso que ni una brizna de aire parece temer su paso. Sus plumas han evolucionado para amortiguar el sonido, permitiéndole navegar por la oscuridad sin delatar su presencia. Esta habilidad convierte cada una de sus incursiones nocturnas en un acto de sigilo absoluto, donde los árboles apenas logran registrar su sombra y las criaturas del bosque solo alcanzan a percibir un destello de movimiento antes de que desaparezca. Su dieta refleja la adaptabilidad de un depredador supremo. Se alimenta de conejos, roedores, reptiles e incluso aves de tamaño considerable, revelando la fuerza de sus garras y la precisión de su ataque. Cada cacería es un espectáculo silencioso. Primero observa desde un punto elevado, calculando distancias. Luego, en un instante, se lanza como una flecha oscura que cae desde el cielo. Su éxito no solo depende de su fuerza física, sino también de una paciencia casi meditativa, propia de un cazador que entiende que la noche siempre ofrece oportunidades para quien sabe esperar. En época de cortejo, el búho real transforma la noche en un escenario vibrante. Su canto profundo y resonante viaja kilómetros a través de los valles, proclamando su territorio y llamando a una pareja. La hembra responde con notas más suaves, creando un diálogo ancestral que une sus destinos. Cuando finalmente se encuentran, comparten vuelos breves y reverencias elegantes sobre las ramas, sellando un vínculo que, en muchas ocasiones, perdura durante años. En el nido, construido en cortados o plataformas naturales, ambos padres defienden y crían a sus polluelos como guardianes incansables,
enseñándoles a interpretar los ritmos secretos de la noche. A lo largo de su vida, el búho real se convierte en un símbolo del equilibrio ecológico. Su presencia indica un territorio saludable, donde la cadena alimentaria se mantiene firme. Sin embargo, también enfrenta desafíos: la pérdida de hábitat, las perturbaciones humanas y la disminución de presas amenazan a esta especie en ciertas regiones. Aún así, su resiliencia es admirable. Allí donde la luna aún ilumina bosques antiguos y montañas intactas, el búho real mantiene su reinado silencioso, recordándonos que la noche no es solo oscuridad, sino un mundo lleno de magia, vida y secretos que aguardan ser descubiertos. En las cumbres donde el viento parece hablar en un idioma antiguo, en los desfiladeros donde la luz apenas toca las sombras profundas, y en los páramos donde la vida resiste con una fuerza silenciosa, se eleva una figura que domina el cielo como si fuera parte del mismo paisaje. El cóndor andino, guardián de las alturas, abre sus alas enormes sobre el mundo y escribe en el aire un poema majestuoso, un canto que atraviesa montañas, nubes y memorias. Su presencia es un susurro de los Andes, un recordatorio de que en lo salvaje habita una grandeza que el ser humano apenas comienza a comprender. Si lo viéramos de frente, su imagen podría estremecer incluso al corazón más valiente. Su cabeza desnuda, coronada por un carúnculo que le otorga un aire casi mítico, parece esculpida por los mismos dioses de la montaña. Sus ojos, profundos y serenos, inspiran una mezcla de respeto y temor. En ellos se esconde la sabiduría del cielo y el silencio de la muerte. Su cuello blanco, como una bufanda que anuncia su realeza ancestral, contrasta con el plumaje negro que cae desde sus hombros como un manto sagrado. Frente al cóndor, uno siente que observa no solo a un ave, sino a un espíritu antiguo, invencible y solemne. Su reino son las cordilleras inmensas de Sudamérica, desde Colombia hasta Tierra del Fuego. Habita barrancos inaccesibles, peñascos que desafían a la gravedad y laderas donde el frío muerde sin misericordia. Allí, entre rocas talladas por el tiempo, encuentra las corrientes térmicas que lo elevan sin esfuerzo, permitiéndole planear durante horas sin mover una sola pluma. Es raro, sagrado, y en muchas culturas considerado un puente entre el mundo de los vivos y los ancestros. En las montañas más altas, su silueta negra contra el cielo es un símbolo de libertad absoluta,
una sombra que recorre territorios que la humanidad apenas puede escalar. Cuando llega el tiempo del cortejo, el cóndor revela una delicadeza inesperada. El macho camina orgulloso frente a la hembra, inflando su collar blanco y extendiendo sus alas como si mostrara las páginas de un libro escrito por el viento. Ambos emprenden vuelos circulares, danzando en espiral mientras sus sombras se entrelazan sobre el abismo. Sus nidos, colocados en salientes remotas e inaccesibles, son simples pero poderosos, un lugar seguro donde incuban un único huevo que será su legado al cielo. En esa unión, fuerte y leal, se esconde un amor profundo que contrasta con su porte imponente. Sin embargo, más allá de su grandeza, el cóndor andino enfrenta amenazas que ponen en riesgo su existencia. Envenenamientos, pérdida de hábitat y conflictos humanos oscurecen su futuro. Esta ave, que ha dominado los cielos por miles de años, podría desaparecer si no actuamos con urgencia. Proteger al cóndor es proteger la memoria viva de los Andes, es preservar un símbolo de libertad, fuerza y equilibrio natural. El ser humano debe comprender que sin estas criaturas majestuosas, las montañas perderían parte de su espíritu. En cada cóndor que vuela, los Andes respiran, y mientras los Andes respiren, nosotros también lo haremos. Cuando contemplamos a estas aves imponentes, comprendemos que el miedo que despiertan no nace de la crueldad, sino de la fuerza pura y salvaje que aún habita en ellas. Son recordatorios vivientes de un mundo que existía antes de nosotros, un mundo donde la naturaleza imponía sus propias reglas y donde cada criatura, por más intimidante que pareciera, tenía un propósito esencial. Al mirarlas con atención, descubrimos que su grandeza no reside solo en su poder o en su apariencia perturbadora, sino en la profunda historia evolutiva que la sostiene y en el delicado papel que desempeñan en el equilibrio del planeta. Cada una de estas aves nos invita a reflexionar sobre la fragilidad del mundo natural que hemos heredado. Ellas han sobrevivido a transformaciones climáticas, a eras de hielo, a sequías, a cambios que borrarían incluso ciudades enteras. Pero ahora, frente al avance humano, se encuentran más vulnerables que nunca. La deforestación, la contaminación, la caza indiscriminada y el cambio climático amenazan su futuro, y con él, el nuestro. Comprender su importancia es el primer paso para actuar, para reconocer que protegerlas no es un acto de compasión,
sino de supervivencia compartida. Si este viaje por las sombras del reino aviar te ha impactado, te invito a dejar un like para apoyar este contenido y a continuar explorando sus misterios dando clic al vídeo que aparece ahora mismo en tu pantalla.